Anne, Annem. bu ne ya? Vallahi camlar bile titriyordur ha. Ne kaçmış bunun içine be? Üf. Allah'ım sen beni affet. Anne ne yapıyorsun ya? Delirdin mi? Boğulacak kadın. Bırak. Dayanamıyorum. Gözümden uyku akıyor. Yorgunluktan ölüyorum. Bir kere kırpamadım şu gözümü ya. Yok, olmaz bu böyle. Bir gün. Bir gün kalk. Kalk, kalk, kalk. Kalk. Anam bir durdurağı yok ya. Dınmıyor bile ya. Şuna bak hele. Hasibe abla, hiç boşuna uğraşma. O top patlasa duymaz. Yat aşağı. Bir süre sonra alışıyor insan. Kız Hatice, sen nesin ne? Sen insan değil misin ana? Evliya mısın, eren misin? Bu ne sabır? Ne yapayım? Bu çekilir dert değil ya.